Degemer mat e pevare devezh foeterien e Makedonia. Pevar skipailh a oa loc'het kuit deus Skopje, kêr-benn Makedonia an Norzh. Met 'benn fin ar c'houlzad ne chomo nemet unan. E fin un devezh hir-mat etre Kruševo ha lenn Ohrid, e gant Tunve ha Lison aet an trede golo-lizher. Lison, on arrive da tapout ar golo-lizher? Ranket o deus kemer perzh en un amprouadenn ziwezhañ a-enep Alan hag Anaïs. TV show. Chom a rit ganeomp, gourc'hemennoù. Gant ar c'houblad aet ar maout a-benn ar fin. Oh non! Echuiñ an avantur evit an div vignonez yaouank. Evet e oa. E hanternoz Bro-C'hres e kendalc'h ar c'hoari. Un digarez da gaout un tañva deus istor ar vro war-zu an Henamzer. Deomp dezhi neuze evit pevare devezh foeterien e Makedonia. Me zo dalc'het e-barzh un abadenn. Ne reont ket mont kuit. Klasket hon eus met n'omp ket bet skarzhet. T'es qu'un film, t'es qu'un train. Aïe aïe aïe. Bah t'es Nicolas. Skuizh on. Skuizh marv, skuizh divi marteze. Et tu vois, j'ai chez quel touriste qui j'ai la grande casino juste en moi là. On eus plijet da lise bet ar fin. E-kreiz ar mor, e Ah oui. Un ti klemm du-hont am eus. Neuze, bremañ on staliet c'hoazh evit an nozvezh dindan an deltenn e Ohrid. Hop Salut Dendro Oh non mais Ah c'est idyllique. Ah c'est haut. La, la petite, la grande ou la petite Parce qu'elles sont On y va. Possible mont da gonkañ de fou, mais euh, besoin neus lec'h ebet evit splujañ quoi. Mais j'ai rendu splujañ. Oh, Hag evit splujañ e ret mont betek ar ponton. Mais possible mont da gonkañ ae o sevel hag en-dro mont da splujañ euh, a-raok an atersadenn. Gwerzhet. Setu al lec'h e-lec'h ma hon eus kousket. Pegen brav, n'eo ket 'ta Nicolas? Mat e oa. Hag amañ, eñvorennoù hon eus prenet dec'h gant ar budjed. Hennezh evit Yuna, hennezh evit Tayla ha hennezh evit Madeline. Kousket 'peus mat, Nolwenn? Ya. Euh, kousket 'm eus mat, mais bet on o konkañ hag se zo dreist. On n'eo ket fall. Salud deoc'h! Er menezioù e krogo hon pevare devezh. Ha n'eo ket n'eus forzh peseurt menez, menez Olympos an hini eo. Komprenet ho peus? Cheñchet bro hon eus. Menez uhelañ Bro-C'hres eo gant e 2917 metrad uhelder. Hervez ar vitologiezh c'hresian eo e penn ar menez-mañ e oa an 12 doue o vevañ. En o zouez, Zeus, roue an doueed. Hag anavezout a ra ar foeterien mitologiezh ar vro, gwelet e vo an dra-se deus tu. Salud deoc'h, foeterien. Salud. Degemer mat e Gresia. Ha just a-walc'h, ur gartenn am eus evit pep skipailh. Trugarez. Peadra da, da vont war-raok. Pevar gil, 'ver ket. Neuze, a-raok kregiñ ganti Vero ha Nicolas, dav deoc'h reiñ din an nadoz-vor en-dro, mar plij. Trugarez, Nicolas. Vero, Nicolas n'oc'h ket gwarezet ken ha ne vo ket deus an nadoz-vor mui betek fin ar c'hoari. Tri golo-lizher a vo kavet ganeoc'h war ar wenojenn a gas d'ar menez Olympos. Gant ur c'hoari disheñvel e-barzh pep golo-lizher. Seul pelloc'h ar golo-lizher, seul aesoc'h ar c'hoari. Mat eo deoc'h? Ya. Lakit ho seier mar plij. Unan, daou, tri, berdeiz! E penn ar redadeg emañ Alan ha Nolwenn, daoust m'eo hi gloazet. Ha leuskel a reont ar golo-lizher kentañ war o lerc'h. Diaesoc'h e seblant bezañ evit Anaïs. Alan oa kalonek a-walc'h evit mont pelloc'h, met me a chome a-dreñv un tamm neuze. Inès. Tapet hon eus an hini kentañ. Dibabet on oa mont da gerc'hat an eil golo-lizher kentoc'h evit kaout an hini gant an diaester etre. Ha deuet omp a-benn peogwir e oa Nolwenn e penn ar redadeg. Oula, putain. Hein? Ok, Ah! Diskouez ar follennoù all. Ret eo treiñ. E pep golo-lizher e vo adkavet ur c'hoari hag ur gemennadenn skrivet e gresianeg gant ur blenier a-benn adkavout anezhañ. Ha setu ar c'hoari en daou golo-lizher tostañ. O leuniañ ar gael groaz-mañ gant anvioù an 12 doue olimpian e teuio war-wel lizherennoù zo. Oc'h eilpennañ pep chifr gant e lizherenn e vo tu d'ar foeterien degriptañ ar gemennadenn-mañ. Er golo-lizher kentañ em eus implijet sifroù gresian kozh kement hag ober. Deskrivet e brezhoneg. O redek goulenn an tu Eno? Comment? Eno? Non mais ne gomzin marteze ket saozneg. Non mais... Oh yo, barzh Sur route. Ya. Soñjal a raemp e oa aet deus tud ar vro evit diluziañ an divunadell. Bon ben, deomp betek an hini diwezhañ. Rediet e Vero ha Nico mont da gerc'hat ar golo-lizher pellañ. Ne oa ket ken pell 'benn ar fin hag eüruzamant ez eus unan barrek evit redek war ar menezioù. Allez Véro! N'hon eus ket choazet ar golo-lizher 'benn ar fin, met koulskoude e oa ur c'heloù mat ivez peogwir e oa an hini aesañ. Excellent. Limit anv an 12 doue a zo chom war ur menez nepell. You know, this is words in Breton, our language. Yes, yes. And we need to know the word in Greek. So, for example, this is wine. Zo kroget o klask treiñ ar gerioù d'an dud evit ma vefe lakaet ar gerioù-mañ e gresianeg. How do you... Ah, I don't know to write. Ah, you don't know to write. Just to speak and maybe read. Okay. Yes, And this, you? these guys behind, maybe. Martine, on disken betek ar stel en fait. Ya, curé, ok. Thank you. Bye. Bon, on eus ket komprenet diouzhtu e oa Doue da oare da glask. Zeus? Aphrodite. Aphrodite. Sed aze ar c'hoari aesañ paket gant Vero ha Nico. O lemel anvioù an 12 doue e teuio war wel ar frazenn da heul. Simploc'h eo, sur. Pelec'h? Dionysos. Ya. Demeter. Poséidon. Ya. Artemis. Amañ, Artemis. Apollon. Athéna, Poséidon, Héraclès, Artemis, Pyrrhos. Ur bern a zo. How do you say fire? Fire. Tu oa da gavout ar liamm gant Ya. ar menez, met n'hon eus ket graet diouzhtu al liamm gant an doue, quoi. Ton, ton de tri. Fire. Fire. Non. No? Neuze on eus gwelet gant tud, sikour an egloteki gant, gant an Touloù. Aussi Ocean. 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 Ok. Hi. Hi, hi. Excuse me. Could you help us with some game? Game. Oui, is wine. Wine. I see. Here, wine. It's down. Why? Yeah. It's not here. No. No? No Grecian. It's not Grecian. Wine. Wine. Wine Like- is here. No, here. Here. No. No, No? Marteze, enfin, est-ce que c'est... Are you sure this is Greek? we are not sure. Is this a game or something? Are you looking for a treasure? Kind of, yes. Me, un teñzor? Oh. Attends. Unan daou tri pevar pemp c'hwec'h. Seizh, eizh, nav, dek. Unnek. Unan a vank. An dra eo zo evel ar seizh korrigan, enfin atav eus unan ne gavez ket, quoi. Oh non, non. Mais nous ket e peseurt tu nori. Oui. Nori, on... Bah, e kemer ar gartenn marteze eus tu. Krokri. Unan brai. The letters is less than this. Ah. The letters. Goude an trede hini, an holl a lare ben non, Non, ar mais ger ket ne glot ket, quoi, gant an niver a gombojou. The others, Uh-huh. the other boxes. Just, attends. My name is Dimitris and I wait to the white car. Okay, thank you. All right. Okay. And Emgav. Ah, Emgav. Emgav en main. Emgav. E. E. T. D. Du. Dionir. Attends, arrêtez. Maybe it's not exactly the word, it's something related to the fire. Yeah, maybe. Like smoke or barbecue, We don't know. maybe. We don't know. Ah, Dion. Attends. En main. Attends. André zo e gresianeg. D-O-N-I-S-O. These are the guys. Ah! Yes, we need to find the guy. Okay, fire, Hephaestus. On eus ket kontet mat. Roads, maybe Hermes. the one who run. Hermes. Yes, Hermes. Are you from Greece? No, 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 no. Okay. Sorry, are you from Greece? It's about a color, maybe. Well, a name, and a color of a car. Yes, the name is Heracles. Héraclès, ok. And the color of the car? Silver. Silver. Silver, okay. Okay. Thank you, Greece. Okay, Thank you. Thank you. They ask me again with this, but I don't. You don't understand No. either. Ah, ok. Right. Mais chomet dom rebel o c'houl gant an dud, en fait. Aze, ben, zo daim no deus ket komprenet de penaos ya c'hoari da lâret zo un dra all ouzhpenn, quoi. Herakles? Herakles? Gant ar ar louet. Where is your silver car? Here. Ok, an doueed, en fait. En an oioù? Ah, mais ya, putain. Ok. Un deg ar mare ma meus gouvet e oa an doueed gresian a oa skrivañ e ba meus skrivet pep tra du stup peogwir e klote, quoi. Enfin, ar gerioù a oa splann a oar evit gellout goût peseurt doue a glote, quoi. D'abord douar, Demeter. We've put Hephaestus, Ares, Aphrodite, Apollonas. Της Ρόδας. Ναι, τι εννοεί. E-giz ma lâr Vero, an doueed a zo e-giz ar seizh korrigan. Atav e vank unan. Je m'appelle Novak. I wait in the black car. It's like we say here, we say late door. This is like we say William or Yami. You see what I mean? No. This is no. Eh? There's a place, Zion. Zion? It's the ancient town of Zion and the modern city of Okay. Zion. Like this? It's very close to Litochoro. Yes. It's Like about this? 6 kilometers. Can you see here? Dio. You know how to go to Dion? No, you must tell Okay. me. We have to take. Red Bull sellout ouzh an oioù ar skite. Ha gwelout hag-eñ etremenont dre Litochoro peget. We are. This is the show if you want If you to want check to on. check. I will check. Bye. Thank you. Peter Novak. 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 Who is Novak? You are Is Novak? Novak? No, Novak. We're going to Dion. Okay. And to the museum, technological museum. Okay. E keit-se emañ ar merc'hed o tigalonekaat. We're going to Dion. I try my best. Thank you, Thank you very much. We are a bit late. You are Dimitri. Yes. Great. Poent eo d'ar foeterien diskenn deus menez an doueed a-benn mont war-zu ar blenenn. E Dion. Unan deus kaerañ kêrioù arkeologel Makedonia eo. Da vare an Henamzer e teuas da vezañ unan deus brasañ kreizennoù relijiel ar vro. Dizoloet eo bet e penn-kentañ an naontekvet kantved. Kregiñ a reas ar furchadegoù e 1930 ha kenderc'hel a reont hiziv an deiz. Ne oa ket ken diaes peogwir e oa ne oa ket ken pell deus, deus ar menez. Do you know Dion? Yes, I know. Ok. But you don't I know the have way. been, Okay. N'eo ket ken aes aze war a seblant. Ne oamp ket sur tamm ebet war an hent dre pelec'h e oa ret mont. Dion, Dion. Comment daou hent? Alors, Litochoro, on eus gwelet. Ni vefe a-gleiz neuze, non? War-lerc'h nemetrag. So we go To the left. left. Mais ils ont promené avec Michel. Attends. Mais mais en fait de adkaout an hent juste mossé, hein. E war garten. Do you know where is Zion? Dion? Dion. Dion? Dio? Yes. Ah, this way, I think. This I way? don't know, and then you left, you turn left, I think. Okay. Okay. Thank, Thank thank you. you very much. Okay, Maybe on the good so way. it's not Maybe. so bad. Ha setu an holl foeterien diskennet deus ar menez. Bah, Perrier, enfin, chomet d'on pelle, hein. Non, mais chomet d'on rêvait. News Archaeological Museum to the left. Yo! To the left. 9 kilometers. So you can go left there. Yeah, there. Left? No, right. Right, Sorry. Okay. Thank you. Ευχαριστώ. Degemer mat e Dion, Ouais. Tigaré. penaos eo bet. Donc kekent da soñj. Eil quoi. Eus e gouzout a rit tamm pe damm e peseurt renk emaoc'h? Ah, regenta. Regenta. Ar regenta. Pevar foenn evidoc'h. Matre gourc'hemennoù. Allez là. Deux arbres. N'oc'h ket kentañ erruet oc'h da eil, tri foenn, erruet oc'h ar re ziwezhañ, ur poent, ret eo deoc'h kaout startijenn c'hoazh n'eo ket echu. Benim zo nul, mais Ni zo bet nul kenañ diouzh mintin. Moamp ket ken dibutet. Bah non, mais eil zo mat. Ya, me war tri. Bah ya, bah n'eo ket diwezhañ. Madé, setu n'eo ket diwezhañ neuze mont a ra. Ba Madeo, poenchoù Roas, ar c'hant c'hoazh evit ar skoazell. Madeo. Dibabet on eus sikour skoazell skol Diwan Lesneven. Skol ma memec'het Yuna Teila eo. Ar skoazell a aoz kalz abadennoù, foar al levrioù, foar ar plantennoù, festoù-noz, Gouel Breizh, evit dastum arc'hant evit ar skol. Pouezus eo evidon pillé justement de sikour ur gevredigezh e anavezomp, a bugale e anavezomp ivez, a souten dre an dra-se ar brezhoneg. Ha neuze foeterien, prest oc'h da c'hoari ha da genderc'hel gant o hent? Ya. Mat-tre. A-raok kuitaat Dion, daou vo deoc'h diskoulmañ bep ar c'hoari hag a vo kavet ganeoc'h un tammig pelloc'h tro-kein. Mat eo? Ya. Lakit o zeier neuze mar plij. Prest eo an holl? Ya. Unan, daou, tri, berdeiz! Ok. Aou. Ok. Ah, ok. Ur stumm a oa da gavout e oa un net da zouar. Logo foeterien. Ze, Ze, ze. C'est un triskel, moi aussi. Ur c'hoari takin am eus kinniget d'ar foeterien. Ret eo dezho adsevel skeudenn nadoz-vor foeterien o fival pep tamm unan hag unan. Ur wech echuet ar c'hoari e c'hello ar skipailh kenderc'hel gant e hent. Sell, hop. Ber fin re degout zo ar poell gant ar c'hoari-se evit gellout dirouestlañ buan. Ah, cheñch a ran c'hoazh pep tra d'ar penn. Benim n'on oa ket ar poell-se. Ok, ouais, Madé. Bon. Non, Non. dre omp linenn-mañ Ouais, ouais, ok. barouk. Donc, Ma zegnik a oa ober al linenn en traoñ da gentañ, goude an hini un tamm a-us. Non, non, non. Si, si, si. Ok, ok, mais non, non, mais Ouais. ret eo lakaat Ouais. ober plas. Enfin, Ok. Goude e vez atav ur gudenn gant ar re ziwezhañ. Re klask da lak ar rezi a son Non. Mais parce que rentre, qu'est-ce que ça fait? Hein? Bervel, c'est ça. Tac, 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 tac. Oula, oula, oula. Sur route, hein. Tac. Redéfiler en fait, Ya, ok. Merci. Un peu Distrujet on eus meur a wech ar Ya, pezh on ouais, doa graet. Non, non, mais te peus mesket pep tra là. Mesket peus pep tra là. Non, que nous serions nemet da VC. Vous êtes zo en dro piv a kreiz aze. Poan eus bet un tammig e penn kentañ. Madé. Madé. Nico Averroes zo kuit bihan-tre, neuze Mais ya. oan souezhet. Ur wech c'hoazh, quoi. Ya. Bep wech gant ar c'hoarioù evel-se e int Prim-tre. et kuit, ya. Aze, c'hell bezañ un dra bennak, non? Non, tamm ebet. Bah, Pierre passe. Mankout a ra Ur emañ forn, là, un dra, là. emañ zo amañ. Petra zo amañ, là? Emgav dirak, Delwenn, Alexandre Meur et Thessaloniki. Thessaloniki. E Thessaloniki e echu an devezh. Eil kêr brasañ Bro-C'hres eo. Savet e oa bet ar gêr-mañ gant Kassandre Makedonia, bet roue Makedonia e enor d'e wreg, Thessaloniki, e nemet 315. Na c'heller ket dont e Makedonia hep gwelet un delwenn deus Alexandre Meur, ha n'eo ket hep abeg. Emañ oa bet roue Makedonia adalek 336 a-raok an amzer. Goude ma oa bet adsavet rouantelezh Makedonia gant e dad, Philippe Daou. Alexandre Meur en deus brasaet a-galz e impalaeriezh, ha setu aloubet gantañ Egipt hag eñ deuet da vezañ faraon ha savet kêr Alexandria. Met ne chomas ket a-sav ha kregiñ a reas ar brezel war-zu ar reter ha trec'het ar Persed gant e arme. Goude dek vloaz brezel e nac'has e arme da genderc'hel. Erruet e oant war bord ar stêr Indus, e India. Mervel a reas da dri bloaz ha tregont e Babilon. Amañ eo ar gêriadenn Dion. Ya, seta. Echu eo amañ neuze. Echuet o deus? Mais non. Mais oh, bah, Oh putain. Ah, moi ket gwelet. Ouais. Ya. Anim zo nul quoi. C'est on chomet de un hanter eurvezh marteze. Marteze eo ret cheñch re amañ ivez. Ouzhpenn e diaes d'ober daou-daou, me gav. Bah ya. Mais me ça m'a zere de terriñ tout. En fait, ret eo Kompren a klask rez lakaat de... Ouais. Bah non, mais ya, ya, mais... Luziet oa d'ober da daou peogwir ma n'omp ket e-barzh spered egile, neuze ne ouzomp ket resis petra on war c'hoant ober. Neuze n'eus kentoc'h leusket anezhi peogwir fival ar re pep tra neuze ne roen ket da heuliañ. Neuze n'eus kentoc'h leusket anezhi ober ar boelladenn a sikour giz ma c'hellen. Vraiment. Mais n'on ket ur spered logik. N'ouzon ket penaos on deuet a-benn d'ober ar puzzle, mais setu echu eo. Echuet o deus. Putain. Nim zo re nul hiziv, Karen. C'est un délire. Hein. Emgav dirak Delwenn. Emgav dirak Delwenn. Alexandre et Thessaloniki. Thessaloniki. Chom a ra Karen ha Nolwenn o-unan ha digalonekaet e krogont da vezañ. Me zo hep Là, foar. là, t'as mis cuite, là. Non, mais... Ah. To go to Thessaloniki, it's this way? Ah Ok, ouais. thank you. Thank you. Anis? Nico Averro a zo aet war an tu all. Ha faziet e vefen? Ha gwir eo n'int ket aet gwall bell war a seblant. Gwelet hon eus a-drugarez d'ar gartenn e oa Katerini war hent Thessaloniki. Diskouez, Katerini. Katerini. Klask ar poell gwir. Pe vez klasket hep Kollet kompren. hon eus Nolwenn war a seblant. Five kilometers with you, it's possible. Thank you. Anis, Anis? Ar blenier kentañ neus kaset ac'hanomp mui pe vui pemp kilometr war-raok. Aze, ah bah, gant nebeutañ, ez an tamm sort hent. Please. Allez, louer ar foeterien, là. Parti. Emgav dirak Delouen, Alexandre Meur e Thessaloniki. Oh, merde. E mont betek Thessaloniki ouzhpenn. Allez. Nolwenn emañ anv. Ar bloaz warn-ugent on hag me zo studierez e Roazhon gant un double cursus sokiologiezh ha brezhoneg. Karen emañ anv, 20 vloaz on, me zo studierez e Roazhon en hentenn sinema hag en hentenn brezhoneg gant Nolwenn. Anat oa deomp kemer perzh asambles evit foeterien. Pe omp mignonezed bras abaoe ar bloavezhioù lise hag ouzhpenn e vezomp er skol-veur asambles. Karen a zo ur plac'h hegarat-tre, sportourez ivez, prederiañ a ra kalzik memes tra. Daoust ma chom penn-skañv, a-wechoù e diaes dezhi en em lec'hiañ. Nolwenn a zo un den mennet-kenañ, atav mousc'hoarzhus. Sportourez eo ivez, ha perzhioù fall. Ba a-wechoù ne brederez ket kalz hag ez traoù fonnus-kenañ. Aze e vefe marteze ur perzh fall evit foeterien. Karen ha me zo boas da vezañ asambles hag e vez aes da gemer divizoù hep kaout ezhomm da gomz dre ret. Dont a ra d'un doare naturel-tre. Ma anavezomp mat-tre, ba tro hon eus da bezañ asambles kalzik. Skol-veur pe war an sport ivez kalzik. Hag ouais, al liamm etrezomp a zo naturel, d'am soñj e vo efedus tapout divizoù buan. Hello. Oui, mais je rentre devant les kouer arménie. Parce que rentre de roi bismuth, vete kouer arménie, keta. Non, on eus c'hoant gounit. Bon, déjà, on eus faziet hent, enfin, on eus bet un tual. Mais heureusement, ez eus un auto buan a-walc'h zo paouezet hag eus lâret non, on ket tamm ebet vraiment dre an tual. Now which way you are going to Athens? Saloniki? Mais non. Thanks. Thank you. Non mais non, eus ket gwirieket juste. Hein. Genre, erruet kichen an net ha paf quoi. Tu sais. Un donc de Oh. Ah. Ah, okay. Hi. Hi. Ja, ich spreche Deutsch. Nicht geschehen. Danke. Non mais Karen, heureusement, évidemment quoi. C'est un You can find something because it's big city of Kalimini. Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Komm aus Ägypten, das lebt direkt am Nil. N'eo Schnappi, Schnappi, Schnappi. Setu an holl foeterien o tostaat deus Thessaloniki. Berdei, Nico! Kalimera? Searching for the Alexander's Great statue. Do you know where it is? Sorry, do you speak English? Oh, sorry. No, no. Rosamond, Rosamond. La France. Manuel, Karen. Nicolas, Véro. Anaïs, Alan. Degemer mat e Thessaloniki. Penaos eo bet ar c'hoari e Dion? Diaes. Spontus. Mais nous zo nul, il quoi. Nous ar c'hanter pep tra. Ar c'hoari bismeut, penaos eo bet war-lerc'h? Bah, diaes ivez, en Diaes fait. ivez. Er spont, er spont. Daoust hag-eñ ho peus gwelet skipailhoù all? Ya. Dirazoc'h? Ya. Pell? A-dreñv? Pell? Dirazon. Dirazoc'h. Neuze d'ho soñj, erru deoc'h? Da drede. Ar re ziwezhañ. Da drede. Deut oc'h a-benn da gavout Alexandre, gourc'hemennoù. Gwelet ho peus skipailhoù all pe get? Ya, bah ya, just a-dreñv. A-dreñv? Ya. Ha den ebet dirak? Bah, bah, lan sur a war. ganez dija. Ya, sur war. E peseurt renk emaoc'h da soñj? Kenta. Kenta. Peger on eus gwelet ar re all a-dreñv dezho. Erru deoc'h ar re gentañ. Pevar poent evidoc'h. Gwir eo erru deoc'h da eil, tri foent evidoc'h. En vrai, n'eo ket fall. N'eo ket fall? Evit an dra nul hon eus graet, n'eo ket fall. N'eo ket strikt. Deut oc'h a-benn da adkavout ac'hanon, ha deut oc'h a-benn ivez da gavout Alexandre Meur hag a zo just e-kichen ur pezh mell delwenn hag a zo amañ. Kit da ziskuizhañ un tammig ha ken bremaik. Foeterien, evit echuiñ an devezh, kinnig a ran un nebeud goulennoù evidoc'h da rastellat poeñchoù ouzhpenn. E-pad peseurt kantved e oa bet Aleksandr Meur roue Makedonia? Alpha, c'hwec'hvet kantved kent Jezuz-Krist, Vita, pevare kantved kent Jezuz-Krist, pe Gamma, eilvet kantved kent Jezuz-Krist. Ouais. Ouais. Hein C'est war feze Bah, Anaïs a Galant KVD, Véro a Nicolasier, Nolwenn, Karen, Madé. Diskouezit ho responchoù mar plij. Ar respont a zo Vita, gourc'hemennoù. Anaïs a Galant, ar pevare kantved eo. Da heul, Alexandre en deus bet ur c'helenner brudet-tre. Piv e oa? Alpha, Eratosthène, Vita, Aristoteles, pe Gamma, Platon. Ouf. An hini diwezhañ? An hini gentañ, non Non, du coup. Perak Platon. Ah, anavezout a rez Eratosthène te an anv Ah ya. N'out ket kendrec'het, Nolwenn? Non, non ket, mais Te la reste. Roit din ho responchoù, mar plij. Ar respont mat a zo Vita. Oh bon. Putain, mais poent ebet quoi. Platon a zo bet kelenner d'Aristoteles. Hag Eratosthène en deus bevet er c'hantved war-lerc'h e Alexandrie. Setu bremañ ar goulenn ziwezhañ. Marvet eo Alexandre Meur da dri bloaz ha tregont e Babilon. E peseurt bro emañ Babilon hiziv an deiz? Alpha en Irak, Vita e Pakistan pe Gamma e Siria? Petra eo Irak? Yo. Ah, Clairement war ar gartenn. Siria zo amañ. Non N'ouzon ket. Hein. Mais, Non, Syria. Anaïs Agalan, KVD, sur n'eo ket marteze, sur hor deus o respont. Nolwenn Karenier, Véro Nicolas, Prest oc'h, an tri. Diskouezit ho responchoù din, mar plij. Ha deuet eo brav ganeoc'h holl. Gourc'hemennoù. En Irak eo, da gant kilometr bennak deus Bagdad. Deuet eo brav ganeoc'h holl hirio, tudoù. Bremañ n'ho peus nemet un dra d'ober, kavout bod ha boued. Chañs vat deoc'h ha kenavo warc'hoazh. Kenavo. Poeñchoù hon eus, an nebeutañ. Ba dre vras int jentil-kenañ ar Gresianed. Estreget evit Ar c'hoailh biz-meud, quoi. Ba ret eo kenderc'hel, hein, betek kontrer. Oui, n'eo ket echu. Betek penn. Ni zo amañ evit an dra-se. Ar sizhun a zeu e foeterien. Evit devezh a-raok diwezhañ hon zroiad e Makedonia em eus prientet un devezh ispisial. Tro do ar foeterien da santout eil kêr brasañ Bro-C'hres a-raok kenderc'hel gant o hent war-zu an arvor. Ha tommoc'h eo an dour amañ eget e Kleder? Ma 'z oc'h c'hwi ivez prest da gemer perzh en abadenn, hastit buan da gas ho CV da foeterien@gmail.com.